Hello, good afternoon. For today's video guys, nagpapalid mi diri oh. Perting kainita, bahalag mangitom, basta dagag humay oh. Pero bawion panis tag-iya. Hi, sister and brother. My sister and brother. Perti magong kainita oh. Oh, akong brother oh. This is my brother and sister. Naghampas mi diri, nagharvest og humay, palay oh. Perting kainita oh, nang lagom na mi diri. Please subscribe my channel and thank you for watching. Init-init rami diri guys, kay unsaon man mauman ni palad sa unggoy. Magkuan mi diri kuan ba aning humay oh. Perting kainita. Init kaayo. Akong ipasilong kay nalagom na mi diri. Kada adlaw mi tabunan pa jud kuan. Tabunan. Kada adlaw mi nagkuan diri, naghampas. Nya amo rang gitabangan sa akong sister. Ang amo ang kuan kanang hello humay. This is my brother. Nangatak-tak ramong atdong. My brother. Nagpapalid kay di man ko kabalo mo papalid. Naami diri sa humayan. Baling inita jud siya. Nang magpandong mi. Perti jung kainita. Magtabon na lang mig-uhot kay mo manay palad sa unggoy. Basta unggoy mo ni palad. Pero okay ra. Pag di ta maning kamot, pag di ta magtiyaga, wala tayong linaga. Pero humanami og kuan hampas, galab humanami. This is my sister. Baling kainita. Wala mami kapisilungan diri kay namami salamakan. Tunga salamakan ba. Nang please subscribe my channel. Daghan jud mi diri nagtabang og giok.